Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A donghnak zan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah a min thangṭhatnak um ko seh. Zan thumnak donghnak zan tiang Pathian bia cawng dingin rak chuak khomi nan cungah keimah pumpak zongin kai lawm tuk ti kha van chim ka van duhmi si. Tutan kan program hi training timi nak hmanh khin crusade a si i a cheukhat nih revival program tiah kan hei ti. A cheukhat nih thlarau lei ṭhanghphawtnak tiah min kha phunphun kha hei pek cio kha si. I thlarau lei ṭhanghphawtnak i thawngṭha kan chim tikah hin evangelistic preaching in nan chim lai ti khi si. Le pastor dirhmun in pastor hoih in thawngṭha chim dan khi um. Cucun evangelist design deuh in evangelistic preaching tiah an ti le cu hoih deuh khin thawngṭha chim khi a um ve. Le Sunday bupi pumhnak ti bantuk pawl ah hin pastoral preaching kha hman deuh si. Sihmanhsehlaw thlarau lei ṭhanghphawtnak program bantuk ah khin cun pastor kan si ko zungah khan evangelistic preaching kha hman kha a rak herhnak khi a um. Le tutan zongah hin thlarau lei ṭhanghphawtnak a si bantukin evangelistic preaching design deuh khan kan van kal tikah ah kan pastor pa hi pastor a si ko nain vei ah ai hro deuh hlah maw vei ah a au khuk deuh hlah maw ti zong kha nan ruah khawh men le khakha timhmi hrimhrim a si ti kha van chim ka van duh i Jesuh nih a kan cawnpiak bantukin vei tu bantukin kan nem caan a um lai chiandeih bantukin kan ralṭhat caan um lai i ṭhuro bantukin kan fim caan zong khi um la boruak hoi tein Pathian rian hi ṭuan khawh khi ai kei vei ah zei kan ti lai kan i zuam ve ti kha van chim ta zong ka duh le tutan crusade chungah hin kan kan pastor nih a chim bantukin kan tlangtar cu khamhnak le Khrihfa nun ti kha si. A zan khatnak le a ni khatnak kha khamhnak kong kan cawng i an i hnihnak ah hin Khrihfa nun timi kha kan cawng i an i thumnak ah hin Khrihfa rian timi kha kan cawng. Zeicahtiah nun tiang lawng kha Bawipa nih kan khamhmi si lo kan ti kha mu. Rian ṭuan ding hrimhrim ah Bawipa nih kan khamh kan ti cang kha. Cu rian kan ṭuan khawhnak cu a tlangpi in Khrihfabu hi si i cu Khrihfabu ah cun kan ṭuan khawhmi a um cio, kan thil ti khawhnak a um cio. Cu kan thil ti khawhnak cio cu kan chuah i kan ṭuan tikah hin kan lu a simi Khrih lei ah khan a lam kip in kan ṭhang ti kha Efesa dal li nih fiang tein a kan cawnpiaknak kha tuchun ah kan cawnmi si. Khrihfabu dirhmun in zeitindah rian kan ṭuan lai? Khrihfabu zei ruang dah a um? Zeidah a hmuitinh a si ti pawl kha tuchun ah kan cawnmi le bia kan i ruahmi kha a si. Tuzan ah hin zeidah kan chim la kan ti si ahcun kan van hmuh bantuk khin Khrihfa rian si ti loin Khrihfa nun si ti loin Khrihfa innchungkhar timi kan cawng ṭhan hna lai. Amen. Khrihfa innchungkhar zong hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Biapi tuk ah a chiahmi si. Zeicahtiah Genesis thok tein innchungkhar kan timi hi Satan nih a targetmi si cu. Innchungkhar a rawh ahcun Khrihfabu a rawk. Khrihfabu a rawh ahcun community a rawk i community a rawh ahcun miphun a tluril tawn. Cucaah innchungkhar timi hi Genesis thok tein Satan pa nih hrawh a timh pengmi a si i nihin ni tiang a ngol lo. Cu Satan rianṭuannak chungah a tlu a ril sualmi chungkhar zong kan um tawn i chungkhar ah hin ram ṭhatnak ah kan um ko kan ti, innlo ṭha, motor ṭha kan ngei ko kan ti, bank ah tangka tor in kan i chiah ko nain zan ei hngilh kho lomi, lungrethei mitthli i ummi nulepa kan tlawm ti lo ti hi America zongah kan tonmi thil nan sinah hin van hrawmh kan duhmi hna kha a si i tuzan caan ah hin. Khrihfa rian, Khrihfa nun kan zoh dih hnu ah Khrihfa innchungkhar timi Cathiang nih a kan cawnpiakmi hi zohṭi ding kan sawm hna. Cathiang kan i ken lai tiah zumhnak ka ngei. Efesa ngan panga kan kau dingah kan van sawm hna. Efesa ngan panga a hmel 18 khan kan van relmi si lai i a tanglei i kan van hmuhmi 18 in 25nak tiang kha kan rel lai. Kan chim dingmi cu dal ruknak tiang kha si lai. Dal ruknak zongah Khrihfa innchungkhar fiang tein kan hmuh. Ngakchia hna nan nu nan pa bia ngai hna u. Khrihfa innchungkhar kong a si. Khakha Sunday school kan rak kai lio i kan ngakchiat te an rak kan zahtermi kha si le. Ngakchia rel ding bantuk lawng nakin kan ruah sual lo ding kha biapi tuk i a biapi tukmi Pathian bia si caah hin tuzan ah thar kan zoh ṭhan hna lai. Efesa ngan panga a hme 18 in 25nak tiang kha awthang in ka van rel lai i Cathiang ei kan mi nih nan Bible ca kha nan rak zoh cio dingah Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Pathian bia ka rel lai. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko, thlarau tu khan khat deuh u. Hladaw in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawm u. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nupi hna, Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih tangah aa dor bantukin nupile zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak tiang a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. A bia kan relmi kan dihlak cah Bawipa nih thluachuah van luhnak kan pek piak ko seh. Thla tawi tein cam ta hna u sih law. Lianngan bikmi kan Pathian Bawipa, na min thangṭhatnak um ko seh. Sunpar lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Na thawngṭha cu a ṭhawngmi a si i na bia cu a ṭhawngmi a si i mi nunnak thlennak remhnak ding ca i na timhmi cu na bia hi a si tawn bantukin Tuzaan ca zongah Bawipa innchungkhar remh a herhmi na bia in Bawipa kan remh ṭhan law, nu le va remh a herhmi na bia in kan remh ṭhan law, pumpak pakhat cio kan nunnak ah i remh a herhmi, i thlen kan herhnak zawn cio ah a nung i a ṭhawngmi na bia in kan remh, kan thleng, kan sersiam ṭhan ko tiah na Fapa Jesuh min lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih zan i ningani Good Friday ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a fak bikmi Calvary vailamtahnak cungah misual nangmah le keimah caah a thi. Thlan ah an vui, nithumnak ah a tho ṭhan. Cu Jesuh Khrih a thawhṭhannak ṭhawnnak cu zumtu hna hi pek kan si. Thawhṭhannak ṭhawnnak zumtu nih kan ngei. Cu kan ngeihmi thawhṭhannak ṭhawnnak cu Pathian sunparnak ca i kan nun khawhnak hnga ding ca le pakhat le pakhat zong Khrih nih a kan duhpiak ning in kan i pehtlaih khawhnak hnga ding ca le Bawipa nih innchungkhar a kan dirhpiak tikah a kan dirhpiak tikah tinhpiakmi a kan ngeih ning tein khua kan sak kan ṭhut dir khawhnak hnga ding caah hin cu thawhṭhannak ṭhawnnak cu Bawipa nih a kan pekmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Korin kuat hnihnak dal nga relnak 17 kan zoh si ahcun mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih a si ahcun mithar a si a ti. Mithar kan sinak ah hin Pehtlaihnak thar zong kan ngei. Phundang kan chim ṭhan si ahcun Pathian he pehtlaihnak a thar in kan ngei. Sual he kan i pehtlaihnak a thar in kan ngei. Pakhat le pakhat kan i pehtlaih ning zong hi a thar. Nu le va kan i pehtlaih ning zong hi a thar. Chungkhar ah nu le pa le fale kan i pehtlaihnak zong hi a thar. Dal ruknak in a tanglei na zoh ṭhan si ahcun bawi le sal timi kha na hmuh la. Chim duhnak cu kan pawcawmnak ca i rian kan ṭuannak ah kan rian ṭuanṭi hawi hna he kan i pehtlaihnak zong hi a thar i a tlangpin vawlei mi hna he kan i pehtlaihnak zong a thar. Cu tharnak chungah hi vialte hi a um dihmi an si ti hi Pathian bia a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Efesa ngan panga 18nak chungah kan hmuhmi cu zuri hlah u a ti. Zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si. Thlarau tu khan khat deuh u a ti. Le tuzan caan ah kha zurit le rit lo kha ka chim duhmi si loin thlarau in a khatmi nu le va, thlarau in a khatmi innchungkhar kan si ding ah hin sawm kan duhmi hna cu si. Amen. Pathian nih nawl a kan pekmi si thlarau in khah kan timi hi. Zumtu nun kan timi cu thlarau nih hruaimi nun a si kan ti kha zahen ah. Thlarau nih ukmi, thlarau nih penmi nun a si. Thlarau in khah nun hi zumtu nun a si. Thlarau in khah kong kan chim tikah hin Pathian rianṭuantu hna lawng thlarau in an khah awk a si ti bantuk kha kan chim duhmi si lo. Zumtu a piangtharmi paohpaoh hi Thiang Thlarau kan ngei i thawhṭhannak ṭhawnnak kan ngei i cu Thiang Thlarau le cu ṭhawnnak nih cun kan nun a kan uk ding kha kan chim duhmi si. Kan chungkhar a kan uk ding kha kan chim duhmi si. Nu le va a kan uk ding kha kan chim duhmi si. Amen. I thlarau in khah ti kha a hme 18nak ah khan kan van relmi si. Bible a thiammi pawl nih hin an kan chimhmi cu thlarau in khah timi Efesa a ngan panga 18nak te hi the key a si ti, tawhfung a si ti, a tanglei vialte a van chimmi kan tuah khawhnak ding, kan i nunpi khawhnak hnga ding i a tlaitu a tawhfang cu thlarau in khah timi hi si an ti. Tahchunhnak ka chim si ahcun a tanglei kan van rel tikah nupi le hna nan vale tangah khan tling tein i dor u a ti. Sihmanhsehlaw thlarau in na khah lo ahcun na va tangah nai dor kho lo tinak khi si. Na va kha na lu a si caah va upat an ti nain thlarau in a khat lomi nupi nih a va kha a upat kho lo. Pa vale hna na nupi kha na pum a si caah nangmah nai dawt bantukin va daw. A nupi a daw lomi cu amah le amah ai daw lomi a si a ti. Chim duhnak cu thlarau in kan khah lo ahcun kan nupi lo zong hi dawt khawh a si lo tinak khi si. Kan nupi le cungah hin dawtnak kan langhter kho lo tinak khi si. A tanglei dal ruknak chungah khan ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u a ti. Thlarau in fale zong hi kan khah lo si ahcun nu le pa nawl kan ngai kho lo. Thlarau in kan khah tik lawnglawng ah nu le pa zong hi kan upat khawh hna i nu le pa nawl zong hi kan ngeih khawh i cu nu le pa nawl kan ngeihnak, nu le pa kan upatnak hna ahcun Bawipa nih thluachuah a kan pek i kan tuahmi thil ah hlawhtlinnak le khawngtonnak kan hmuh ti hi Pathian bia cu si. Cucaah kan chim duhmi cu thlarau in khah kan timi hi a biapi tuk timi kha chim ka duhmi cu si. A biapi tuk. Thlarau in kan khah lawnglawng ah innchungkhar zong hi a dam. Nu le va zong hi kan i daw. Nu le va kan lak zongah zumh awk tlak sinak a um kho. Thlarau in kan khah lo ahcun innchungkhar hi a nuam lo tuk. USA ah hin tahchunhnak ka hei lak fawh. America ram ah hin pakhat pa company a ṭuan in ti le inn lawi duh lo in ti. Hawi dang Inn lawi rumro kan i hnawh kan i hnawh ah overtime rumro hi na kawl le inn lawi hi na duh lo inn na nupi na fale hna na ngai lo maw an ti. Inn ka lawi ahhin cun ka nupi hi ka canh lo le company i miphun dang lak i ṭuan hi ka duh deuh ti. Thlarau in kan khah lo ahcun kan nupi le zong hi celh awk kan ṭha lo cu. Rianṭuan thapat tuk hnu in van lawi ah nan acting nan drama pressure tam tuk vawlei nih a kan pek hnu i innchung tang tiah dah tiin kan thinlung kan ruahnak kan thlarau kan na ṭhum la kan na din la ti zong i thlarau in kan khah lo tikah cun kan retheihnak chawngtu si loin dawntu hna hi kan rak si sual tawn. Vale zong cu si ṭhiamṭhiam kha si ko. Kan nupi le inn dawt hna ding zawn ah khan he tiah kan nupi le a daw lomi vale kha kan rak um ve. Zeicah kan ti si ahcun thlarau in kan rak khah lo ruangah hin a si. Dawtmi le nau hna, na innchungkhar dam seh ti na duh ahcun thlarau in rak khat. Nu le va hi thih tiang zumh awk tlak kan si la nan ti ahcun thlarau in rak khat u. A cheukhat nupi le cu va le zong si ko. Kan nupi le lawng te hna hi Pathian lei ah kar hlanter kan timh hna le kanmah hi an hnu lei in letpeit a zohmi va le kan um. A cheukhat nupi le ve zong hi inn chungah TV zoh i to ko i va le le to lawng kha biakinn le a forh forh mi ke ai kal i a to mi nupi nan um ve. Zeitik hmanh ah makha kha a dam la lo. Innchungkhar ah damnak kan duh si ahcun kan pahnih tein Pathian lei ah karhlan ṭi hau tiah zahennak kan cawnpiak hna kha. Triangle a si. A par zik hi Pathian a si i nupi he vale he kan pahnih te Pathian lei kan kal ti lo lawng ah khin Pathian ah kan vai i tong kho i damnak a um kho, lawmhnak a um kho, zumh awk tlak sinak a um kho. Cucaah dawtmi le nau hna, na innchungkhar dam na duh ahcun thlarau in rak khat ko u. Nu le va hmun khat te ah thla rak cam ṭi u. Nan kut te i tlai u. Bible ca cang khat hnih te zong rel ṭi ko u. Minute 10 hrawnghrang te zong Bible te nan rel ṭi i thla nan cam ṭi mi kha nan rak i hngalh loin nan thinlung nan ruahnak nan thlarau hmunkhat ah Bawipa nih a rak in funtom hna cu. Thit-umnak kan timi zong hi aw thlarau rianṭuannak dawh si cu. Pathian fonhmi dawh kan si cu. Aho hmanh nih accident in ai tong ai ṭhimi kan um lo. Bawipa nih hi nu caah hi pa a ṭha bik la tiah a kan pek. Hi pa ca hi nu a ṭha bik la tiah Bawipa nih a kan pek. Kan nupi le bak hi Bawipa nih kan ca a ṭha bik a kan pekmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan vale bak hi kan ca a ṭha bik Bawipa nih a kan pekmi si. Hallelujah. Kan ca zeidah a ṭha bik ti hi kanmah nih kan hngal lo cu. A kan sertu kan Pathian nih a hngalh i a kan pek. Hallelujah. Cucaah kan nupi le tluk i a ṭhami hmanh um lo. Kan vale tluk in a ṭhami kan caah hin a um lo cu. Amen. Kha Pathian bia si. Cucaah dakaw phungthluk bia chungah khan a chimmi cu na nupi ah khan na di va riam a ti cu. Na va zongah khan na di va riam. Nan pahnih tein nan i ṭhit umnak khan nan di riam u ti Korin kuat khat dal suihnak chungah khuaruahhar ngai sami cu ṭhit umnak kong te hna innchungkhar kong te hna a kan cawnpiak ngaitu hi Paul le Jesuh an hei si caw. Nupi ngei lo cu. Chungkhar zong ngei lo. Khakha excuse ah kan lak le kan ton bal lio ah hin mi nih ah nan nih cu chungkhar nan ser rih lo le an ti ah hin ah an nih zong single men rak si ve ko cu kan hei ti ngai cu. Peter tu nih cu a kan cawnpiak ve le dal Peter kuat khat dal thumnak zawn ah Peter tu hi cu nupi ngei ko a khua tlawnnak zong a nupi hi kal i ken pah dah a ken i ken pah dawh lengmang khi si. Peter kuat khat dal thum na rel si ahcun nupi le va le kong kha van kan cawnpiak le ani khi cu zei kan ti la a qualify kan hei ti hnga maw ka va si ko seh law kan hei chim duhnak cu Paul nih thlarau in khah a kan fial tikah hin ruahnak a kan cheuhmi Mirang holh cun suggestion bantuk khi si loin it's a command a si. Zumtu na si ahcun thlarau in na khat hrimhrim a hau. Na innchungkhar damnak ding caah siseh, hawi he nan i pehtlaihnak zong ah hin siseh, a biapi tuk caah khan a si. Kha si tikah thlarau in khah kan timi cu zeidah a si ne? Zahennak kan cawn bantukin zumtu vialte nih thlarau kan ngei ti kha kan cawnmi si. Indwelling spirit timi kan ngei. Cu Thiang Thlarau cu zungzal ca in permanent in a kan pek ti kha zahen ah kan cawn cangmi si. Cu kan chung i ummi thlarau in khah kha a kan fialmi cu si Efesa ngan panga hme 18 nih thlarau in khah timi hi kan zoh lengmang tikah definition an pekmi phunli ka uar ngaimi ka ti la cu tampi kan zohmi chungin hi phunli te hi ka thinlung a ka latu bik ah ka ruah i van in hrawmh hna ka duh ve mi si. Pakhatnak ah hin thlarau in khah kan timi cu total submission to God. It's a daily submission to God tinak a si ti. Chim duhnak cu nifatin te Bawipa sinah kan nunnak kan thumh. Bawipa sinah kan nun kan ap. Cucu thlarau in khah kan timi cu si. Zing ah kan tho, kan thawh cangka bakin kan ihkhun hram ah kan khu kan bil i kan khu kan ihkhun kha kan tlaih i Bawipa tu chun chun tak vialte ka nunnak ah nangmah duhnak si ko seh. Na pennak tling ko seh. Na sunparnak ding caah ka nunnak hi a herh na ti ning paoh in rak ka hmang ko tiah na nunnak dihlak Bawipa na ap i na nunnak dihlak Bawipa na rak pek i Bawipa nih na nun ah hmunhma a lak kha thlarau in khah tiah an kan ti. A pahnihnak ah hin thlarau in khah kan timi cu thlarau bia a simi Baibal i khah hi pei thlarau in khah kan timi si ko cu ti an ti ve. To be filled with the Holy Spirit is to be filled with the Word of God an ti. Pathian bia cu thlarau bia a si caah thlarau bia a simi Pathian bia kha na thinlung na ruahnak ah tampi na chiahter i Kolos a ngan pathum a hme 16 chungah kan hmuhmi Pathian bia cu a rumnak he khan nan chungah tampi in chia u, khahter u a kan ti. Amen. Pathian bia kan chungah khat maw tuzan ah? Pathian bia nakin vawlei lei bia a khat tuk sual maw? Entertainment kong a khat tuk sual maw? Kanmah duhnak he ai pehtlaimi thil le ri kong le a tuk matak le Pathian bia a si lomi in tam tuk na thinlung na ruahnak ah hmunhma na pek i na khahter ahcun cu nih cun na nunnak an hruai la. Whatever fills you will lead you. Na kha na chung na na thinlung i a khatmi paohpaoh kha na nun an hruaitu ding si. Cucaah thlarau in khah kan timi cu Pathian bia in na khah kha thlarau in khah kan timi cu si e tiah an kan cawnpiak. Dawtmi nunau hna, are you filled with the word of God? Are you filled with the word of God? Do you meditate the word of God? Bawipa nawlbia nai lawm maw? Zumtu cheukhat nih hin zia ram thumnak phanmi hi kan i lawmh khawh tawn lo. Ei awk kan ngei. Ti le rawl kan duhmi paoh duh le zingzan meh phunkip kan kan thleidan khawh. Kan duhmi mawtaw inn le lo ṭha hnipuan fanh ei kan herhmi hi a ngaingai te a tling taktak dawh si cu. Na herhmi hi ruat hmanh a um men lai lo. Tlamtling tuk in Bawipa nih a kan chiah ko na hin ziah kan i lawmh khawh tawn lo. Thlarau in kan khah lo ruangah dawh si cu. Pathian bia in kan khah lo ruangah si. Pathian he pehtlaihnak kan ngeih lo ruangah si. Pathian ah kan nun kan ṭhumh lo ruangah si. Cucaah cun dawtmi le nau hna i ralring u. Pathian bia in na khat maw? Pathian bia na rel maw? Pathian bia nih an thawt maw? Zeitluk in dah Pathian bia a simi Bible hi na nunnak caah a biapit ve? Tuchun ah fakpi in tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Pathian bia lo cun thlarau in na khat hrimhrim lai lo. Pathian bia lo cun nai lawm kho hrimhrim lai lo. Pathian bia lo cun chungkhar zong kan dam kho lai lo. Bible ah hin kan kir ṭhan a hau dawtmi le nau hna. Nu le va damnak kan timi zong hi a zeipi khi rak si lo. Hmunkhat te i thla hna camṭinak, chungkhar pumhnak hna tuahnak le Bible hna kan rel i kan relmi Pathian bia hna tui uahmah i kan i ruahnak hin dakaw innchungkhar damnak te hna hi ai thok ko cu. Pathian bia kan khah lawng lawng ah hin thlarau in kan khat lai. Pali pathumnak ah cun to be constantly controlled by the Spirit. Chim duhnak cu thlarau in khah kan timi cu kan chung i ummi thlarau nih a kan uk i hmunhma a lak kha thlarau in khah kan timi cu si. I thlarau nih a kan hruai, thlarau nih a kan uk, thlarau in kan khat. Chim duhnak cu hi a si. Hawi he nan i pehtlaihnak zongah, rian nan ṭuannak zongah, Khrihfabu chung i rian nan ṭuannak, zei bantuk nan tuahnak zongah nan tisa sinak in chim nan duhmi a um la. Nan tisa duhnak in kal nan duhnak a um la. Nan tisa sinak flesh kan pianthar hnu zongah a tlau lo kan timi kha Makha in a van chuakmi Romdal sarihnak chungah kan hmuhmi Paul zong a struggle a simi kha minung sinak tisa duhnak in a rami kal na duhnak, zoh na duhnak, ngaih na duhnak, chim na duhnak a um tawn la. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah aw hihi cu Bawipa nih a duhmi a si lo. Khika hmun ka kal ahcun hi thil ka tuah ahcun Bawipa a ngaihchia lai tiah na ruah i na tuah lomi kha thlarau in khah kan timi cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlarau nih an uk maw? Thlarau in na khah i an uk si ahcun na tuah duhmi zong kha na tuah lo kho cu. You can resist temptation. You can resist the devil. You can resist sin. You don't have to give in to sin. Sin and temptation or the work of demons or devil can be resistant. Resistant na tuah khawh hna cu cu James nih a kan cawnpiakmi cu khuachia kha do u law an zam tak hna lai a ti. Kan doh lo cang ahcun na zam la. A lor tuk cang hi cheukhat chungkhar hna ahcun a lam bak lam na dah ka ti khuachia hmu kho si lo. A bit tling hna a let thut la dah ka ti. Vampang hna kai thut la, no cu hna a let thut la ka ti. A inn le lo bantuk in a ruah la mu cheukhat inn ah hin cun nu le va he court ahcun kan i then lo nain legal document cu kan i then lo nain ihkhun cungah ai thenmi nu le va kan tam tuk. Emotion in ai thenmi kan tam tuk. Khi bantuk inn chungkhar hna kan cun Satan he bitling vampang na lat ai lat len la dah ka ti. Chim duhnak cu dawtmi le nau hna very simple, very basic a si. Laimi cu siasai lo zong nih kan chimh peng. Piahtana kan ton hnu lawngah thil hi tuah kan i tim. Atu ah hin thlarau in khah kong kan cawnpiak hna cu mu. Bible rel biapitnak, chungkhar thlacamnak te pawl a biapitnak kan chimh hna lai le a cheukhat cu nan zeihmanh poi la lo. A ruang cu atu han piahtana nan tong rih lo cu. Piahtana kan tong rih lo nan ti thil kan ti sualnak ka ti kan cawnpiak mi hna kha philh hlah u. Direct pin blind pin sualnak kan timi hi hmuh ton a si lo. Duhsah tete khin tok rian a tuan a tuan a tuan le a donghnak ah hin thil pical taktak kan ton tawn cu. Cucaah cun zeidah an ti khi thil kan ton hlan i khi zei kan ti lai prevention tuah kha a biapi tuk zumtu kan nunnak zong ah hin kan ton te khawhmi thil khi kan ton lo nak hnga ding atu tein thlacamnak Bible relnak chungkhar pumhnak kan tu a hauh cu thlarau in kan khah khawh nak hnga ding ah kan okay a hau lo ca ti bantuk kan ruah a cheukhat nih kan tuah la kan ti ahcun a tlai tukmi hna rak um. Cucaah cun dawtmi le nau hna, na ton le ton lo kha biapi a si lo ngaingai ti ahcun. Na va ton te lai le te lai lo zong khi biapi a rak si lem lo cu. Pathian bia nih a kan fial ruang kan tuah dingmi khi si. Pathian bia nih tuah u a ti ahcun tuah ding. Thlarau in khat u tiah cun aw zeitindah thlarau in ka khah khawh lai ti kha na ruah hau cu. Aw thlarau in khah kan timi cu thlarau bia simi Bible in khah kha thlarau khah kan timi si kan ti si ahcun ihnak a lak lo Bible rel na rel khawhnak ding a lam kawl thlacam kha thlarau in khah khawhnak si kan ti si ahcun thlacam caan ruat thlacamnak hmun kawl thlacam caan ni tuaktan cuti ko Pathian bia ngaih kan timi cu si cu a ngaih lo ngai hlah u nan ngeihmi kha a tuah in tuah u tiah Jeim nih a kan cawnpiak cu cu nan tuahnak ah cun zeitinti thluachuah a um la amen thluachuah a um la dawt le nau hna tuchun ah hin Charles Spurgeon nih England pa nan ram pawng te Charles Spurgeon College timi hi kan kanmah Missouri State ah um Laimi zong zemzet an kai. A library hi a mak taktak a hlan lio i a library te pawl a cauk Bible hei ti bantuk pawl khi tangka tampi US nih a rak cawk le Spurgeon Library tiah an tuahpiak nganpi kum khat voi khat cu ahcun vawlei cung i scholar minthang pawl an auh hna le lecture kan pek tawn Spurgeon lecture an ti le kan umnak nazi pathum lawng kha ai hlat ko kan va kai tawn ve cu thawngtha chim thiam minthang pa Charles Spurgeon nih a chimmi zeidah si ti ahcun when the home is ruled according to God's word angels might be asked to stay with us and they will not find themselves out of their element ti Lai kan chim si ahcun kan innchungkhar cio hi Pathian bia in khat seh law vancungmi hna he um an duh lai i nan innchung tangah hin kan um kho maw tiah an kan hal lai ee ti. Asinain atu cu kan chungkhar hi Pathian bia na khat lo te. Our home is not governed by God's word. And that's the trouble ati. Pathian bia hi kan kan innchungkhar kan i ṭhitumnak kan marriage pi hi Pathian bia in a khah lo tikah cun zeitin ti vancungmi zong um duh lo ti cu hi vancungmi zong um duh lo ti demons are the master ti cucaah cun Pathian bia um ti lo tikah Satan khuachia nih hmunhma an lak ciammam i master an si ti kan innchungkhar i uktu nawlngeitu hi kanmah zumtu zong kan si ti lo khuachia demon an si a ti cu cucaah cun a ti too many marriage end in the divorce court hi ruangah hin nu le va cheukhat cu court ah divorce a tuah i ai ṭhenmi an um a ti Nobody knows how many husband and wives are emotionally divorced. Court i an va kal lo hmanh ah an emotion an thinlung in ai ṭhenmi nu le va hi pazat an um hnga kan thei lo tiah a ti. A chimmi cu the answer is the Holy Spirit. Cu ruangah cun hi vialte nu le va kan piahtana, innchungkhar kan piahtana i a phi cu Thiang Thlarau a si te. Hallelujah. Thiang Thlarau a si, Pathian bia a si ee. Dawt le nau hna. Chungkhar damnak ding ca a ṭha bikmi si ko. It is only through the power of the Holy Spirit that we can walk in love as husband and wife. Thiang Thlarau in kan khah lawnglawng ah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu angki bantuk in kan hruk cio lawnglawng ah hin innchungkhar ah nu le pa le fale zong nu le va zong hi i daw le rem tein kan ṭhu dir kho lai ee ti. Charles Spurgeon, the Prince of Preacher, phungchimtu vialte lakah siangpahrang ti tiangah min an pekmi pa thlarau mi Pathian minung taktak nih a kan cawnpiakmi hi ruah a phu takaw thlarau in kan khah a hau nu le va kan khah a hau kan fale zong hi kan cawnpiak kho hna lo thlarau in kan khah lo ahcun kan cawnpiak deuhdeuh kan i ral deuhdeuh kan i hlat deuhdeuh thlarau in nu le pa hna he kan khah tikah cun zeitin dek khin Pathian in thinlung ah rian ṭuan nu le pa thlarau i a khatmi thla a cam deuhmi nu le pa nih fale cawnpiakmi hi an i rawk kho peng lo an kir ṭhan hrimhrim An tlau ve ko men la caan zeimawzat chung cu sinain they will come back home because they are filled with the power of the Holy Spirit and their intercessorily prayer for their child. Pathian sinah nawlnak in an khup an i bilnak kha Bawipa nih thluachuah tikah hin an fale hi an tlau kan ti man caan zeimawzat tlau in a kir ṭhanmi an um kha. Thlarau in kan khah tikah hin zeidah a theipar a si timi kha kan van zoh hna la. So what happened when someone filled with the power of the Holy Spirit? So first of all, we learned that we are to be filled with the Holy Spirit. Thiang Thlarau in kan khah a hau. A biapitnak kan chim. Thlarau in khah cu zeidah si ti kha kan chim cang. Atu kan chim dingmi cu Thlarau in kan khah tikah zeidah a theipar a si. A result zeidah a si ti kha Pathian bia kan van zoh ṭhan hna lai i a tang deuh ah van chimmi cu a hme hlei kuanak zawn ah khan van zoh usih law Hladaw in pakhat le pakhat an i chawn. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u a ti. Thlarau in kan khah tikah zeidah cang? Lawmhnak kan ngei, thangṭhat nun kan ngei. Cucu thlarau in khah kan timi a theipar pakhatnak bik si. Hallelujah! Cucaah phunnak kan chim ṭhan si ahcun thlarau in a khatmi hna cu an i pum tinak si. Thlarau in a khatmi hna cu thangṭhat nun an ngei, lawmhnak nun an ngei, hnangamnak an ngei, ruahchannak an ngei ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. An i pum, biakinn an tlaihchan, biakinn ah an ngam, hlasak tikah an i lawm, Pathian bia an theih tikah an i lawm, pum a sau tuk ee an ti lo, thawngthanh a sau tuk ee an ti lo. Pumhnak zong ah he dan lawi lai hmanh an an ngeih an ngeih lah te. Thlarau in a khatmi hna cu Pathian biakinn Bawipa inn le lo chungtang i tonlen luhchuah thutdir cawlcangh pumpek hi pei an i lawmh tukmi si cu dawtmi le nau hna. Thlarau in na khat maw? Pumh hna kan huam lomi hi thlarau in kan khah lo ruangah a si. Lawi hna kan i ngeih tuk tawnmi hi thlarau in kan khah lo ruangah a si. Pumh hna kan i pumh tawn i kan pumpi lawng biakinn ah um i khi fing le tlang kip hna kan kan rak cuan tawnmi hna zong hi thlarau in khah lo phun khat si. Thlarau in khatmi hna cu an i pum ti kha kan hmuh. Hebrew a ngan pahra 25 chungah pakhat le pakhat hmun khat ah i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chinchin usih. Hallelujah. Cucu thlarau in a khatmi hna an nun dawh si cu. An i pum. Biakinn ah an kal. Zeidah an tuah rih? Biakinn an kal tik zong ah an kal sawhsawh lo. Pathian hla an sa. Salm 69 a hme 30. Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. A lianngannak cu ka thanh lai i amah cungah cun kai lawmhnak ka chim lai. Hla kan sa, biakinn kan rat tikah kan aw dihlak in hla kan sa. John Piper nih chimmi cu thlarau in khah kan timi cu Pathian sinin a rami lawmhnak he khan khah i cu kan i lawmhnak cu hla in kan chim kan phuan hi a si ti. Hallelujah. Cucaah Pathian biakinn kan ra cu lawng si loin hla hi kan lungthin dihlak in kan sa ti hi thlarau in a khatmi hna an nun kan hmuh khawhmi si. Biakinn kan rat tikah hin a cheukhat cu hla hi kan sa hla hi kan thiam lo ruangah maw si hnga? Khrihfa hlabu lawngte nu le pa he pumhnak hna cu kan sa deuh ko cu. Kan ka lawng he. Nan paw dirmi zong nih nan hlasak aw he theih awk bak a ṭhat lo cu. Nan i biatak lo ti hi a langhter cu caan caan ahcun kan hnu ah hla kan na pum hna le an hlasak hi ngai rengreng ding ka ti le sa lo te ka um ter ka ngai le a cheukhat hlasak aw cu a theih awk bak hi ṭha lo ta. Kan kut khin thut dan Thlarau in kan khah lo ruangah a si. Thlarau in a khatmi hna cu biakinn kal hi an i ngaih. Thangṭhatnak nun an ngei. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u. Lunglawm tein thangṭhat u. Kha thangṭhatnak hla kan sak tikah khan Bawipa a ṭhatnak kha kan chim a rak si ve cu. Kan phuan a rak si ve cu. Thawng chimtu pa lawng hi Pathian ṭhatnak chimmi kan si lo. Nai pumh tik i hla na sak tik zongah khan na chim ve, na phuan ve. Worship is confession an ti. Phuan ai tel, chim ai tel Pathian kan biaknak ah hin hla kan sakmi hi kan chim, kan phuan dawh rak si ve cu. Dawtmi le nau hna, biakinn kan rat tikah hin rian pali kan ngei. Rian pali kan ngeihmi cu pakhatnak ah hlasak a si. Kha kan rian kan i theih te. Biakinn kan rat tikah hla kan sa la. A pahnihnak ah cun Pathian bia kan ngai la. Rian pahnihnak, pathumnak ah thla kan cam lai. A pathumnak ah kan pek la. Pekṭhenhnak thawhlawm si Pathian sin i raithawinak an rak kal tikah hin an kut lawng an rak kal bal lo. Pathian caah kenmi pek dingmi kha an rak i ken tawn cu. Cutuk nihin ni ah thawhlawm hna kan van i kenmi hi Pathian caah te kan rak i penmi si cu. Amen. Cucaah cun pekṭhenhnak zongah thawhlawm lei zongah hin kum khat hnu kum khat in kai a hau. Ngo Laimi cheukhat cu dollar fangkhat a tam tuk. Fangkhat cu ka nan thawhlawm si tluk a average nan thlak ka thei lo. Fang tu kum ah fangkhat ca kan thlak si lo kum vui ah fang nga, kum nawl ah fang hra, kum nawl ah 15 20 ti bantuk fang nga fang nga tein kum khat ca hna in a thla ca hna in bank ah cash kan chuah cia lai, envelope ah kan chiah lai, pum lai poh kha cash te kha thawhlawm ca te bak ah a dang te thlacamnak kan chiah la. Pumh tikah cu te cu kan kan la le thawhlawm Pathian nangmah caah kan thlak lai poh ah thla te kan cam ta fawn la. Amen. Ka kha Pathian biakinn kan rak kal lio ah hin kan rian a kan pekmi si cu. Thlacam biapi tuk hoi. Cheukhat cu thlacam lio ah mit ai aumi, zungzunnak chuakmi kan tam tuk. Lai Khrihfabu kan pumh ah hin ka leh bang cu chungtuan tu inn pumhnak ti bantuk pawl ah khin rawl ei khi tam ngai cu. Atu cu kan rawl ca pakhat nih thla van kan cam piak la ti thlacam lio i meh hna rak on thulh, kheng hna thlak thulh. Hoi pakhat nih thla rak cam nan ni khatalei ah hai lei kha van la van lum ta usih a hau lo. Thlacam hnu ah nan tuah khawh tuk. Atu thlacam minute pakhat ma tling lomi cu ma thlacam lo cun coka cun nan i chawn le nan i zi le nan i thui le nan i zam le nan aw le nan ai. Thlacam lio cun van siangpahrang bawi kan chawn hi dai tein um a phu. Kan Pathian a lian ngan tukmi Pathian dawkaw a si. Kan hnu hna cu cawnpiaknak a kal ciammam le ka chim peng la ka timi si. Cawnpiaknak a kal le thlacam cu a kan hruai le pakhat nih cun heh tiah thla ka cam tui ngai cun ka pawngpa dirmi a kiu bak cun van ka sawh ko he. Siavan siavan hi rulpi a sit maw si hnga a tu a ka ti. Ani kha Facebook rak zoh ai. Ani kha thla cam lo khan Facebook kha rak kau. Kan ni cu le thla cu kan cam. A kiu bak cu bak a su. Hi rulpi hi a sit maw si hnga a tu na ruah ning chim. Ah, ka dawt ziak hawi thlacam lio ah Facebook cu na kau rulpi hna cu na zoh ka ti le ka cam cang ti. Ah, si kho lo eh. An mino upa si. Oi dang het ti bo tiah Pathian sinah pum upnak an ngei lo. Lifeway Church i Mirang pumhnak hna Bible che ka kai ka pum tawnnak hna cu hi bantuk bak an rak chuak an khuh na bil le ke kuai tak thlan han rak cam cu. Kan nih to mi to phone zoh mi zoh a chuak mi chuak nungak car kua mi kua tlangval car kua mi cheukhat rak i selfie cheukhat Instagram ah TikTok ah a cheukhat game rak i ka a cheukhat bowling chu rak zoh. America i phone dek cem hi mino an si. Mino hmanh ah hin media team ka media pawl kan ti duh hna kan si lo ye. Kan nu hna cu cawnpiaknak cheu ah cun kan hei kal tawn mi te kha chim ve ko si la. Ani projector ai thleng ding mi kha ai thleng ti lo. Pastor pawl le dangdang ca hmai te cun dir an si ca ngam hoi hna lo te cun so. Zeimi a then manh lo te rong te khin an zoh. A hnu ah khan ei tuar ti lo va zoh cu bawlung chin rak zoh ko sut hme sut hme kawl hawi pum lio bak ah bawlung chih a rak zoh mi zahzat game ai kah mi zahzat a rak holh cukmak mi zahzat rulpi hna zong a rak zoh mi zahzat ningcang lo ziar hin pumhnak zong ah kan um dih. Nan ruat bal ve maw mi hi? I remh herhmi hi tam ngai aw. Pathian biak kan timi cu upatnak ai tel cu, it's a reverent. Pathian worship timi hi chim caan um lo le si. Bible siang kai lio ah subject pakhat a kan cawnpiak mi si le cu subject ka laknak bak cun Pathian kan biak ning ka hmuh ning a ka thlen tuk. He is so great. Whenever we come to church, we come before his throne. He is seated as his throne, the King of glory. He deserves our attention and he deserves our best. He deserves our best. Pathian hmai ah kan ra, Pathian kan biak tikah hin. Pathian hmai kan rat tikah hin tihzah upat hmaizahnak ai tel. Tuah le nau hna. Cucaah thlarau in a khatmi hna cu biakinn an kal i biakinn an kal tik lawng zongah khan si loin hla sak tikah an aw zai dihlak thangpin hla an sa i hla an saknak nih an pawngkam minung zong kha a chem tot hna i thlacam caan ah lungthin dihlak in thla an cam pek tikah lungthin dihlak lunglawm tein Macedonia Khrihfabu hna bantuk khan an ngaih leng tiang khan Bawipa ca rianṭuannak ca tiin an pek e ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Hallelujah! Kha thlarau in a khatmi hna an nun si kha kha. A pahnihnak ah hin thlarau in a khatmi hna nupi le an nun kan zoh tuah hna lai. Thlarau in a khatmi hna nupi le nun ah hin zeidah kan hmu kan ti si ahcun a hme 22nak chungah khan kan van hmuhmi cu nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nupi le hna na va tangah nei dor maw? Na va na upat maw? Pathian bia na kan cawnpiak mi thlarau in a khatmi hna nupi le an nun ah hmuh khawh simi cu an vale hi an lu a si kha an hngalh i an upat hna i an nawl an ngaih hna ti. Na va hi hawi tluk in lahkhah zong a hmu men lai lo. Hawi tluk in thil zong a ti kho men lai lo. Hawipa a tluk lonak a um ve ko men la. Hawi tluk in chimrel, holhrel zong a thiam men lai lo. Sihmanhsehlaw makha ruangah khan si lo na va a si phot ahcun va upat. A tangah tling tein vai dor ti hi Pathian bia cu si. Amen. Thlarau in a khatmi hna an nun ah kan hmuh khawhmi si. They submit to their own husband. An vale tangah tling tein an i dor. Dawtmi le nau hna, kan nu le hna, nan vale tangah nan i dor maw? Nan vale nan upat hna maw? Nan vale chimmi bia teh nan ngai maw? Thlarau in a khatmi hna nu le nun ahcun an vale nawl an ngai. An vale ṭhithruainak tangah nawl ngai tein an um. Cucu thlarau in a khatmi hna kan nu le an si. Vale nih hin nupi le sinin an hlam bikmi thil pali a um tiah an ti. Ṭhitumnak lei a kan cawnpiaktu pawl nih hin mu. An nupi le sin vale a simi paohpaoh nih an hlammi cu respect a si ti. Zei bantuk pa paoh nih hin kan duh cemmi cu respect a si. Nu nih nan duh lo kan tinak si lo e. Kan duh cio nu, nu zong pa zong kan duh cio. Pa hi a hlei ce tein prideful mi minung kan si cu. Cucaah zei bantuk pa paoh nih kan duhmi cu respect a si. A bik in kan nupi le nih upat hmaizahnak respect tluk i kan duhmi a um lo. Hika vale vialte aiawh ka chim. Zei bantuk pasal kan si zongah kan nupi le sinin kan duh bikmi cu kan nupi le nih upatnak hmaizahnak ti kha kan duhmi si. Pa cu tam tuk zong bia kan chim lem na lo innchungkhar ah khin. Chim tukmi hna cu kan um sual ma dek. Simple tein holh lo zei do dai ti khin kan um. Respect nan kan pek paoh ahcun zei bantuk pa paoh hi a ngeih a chiat bik le a lung a fah bik lio caan cu a nupi nih upat hmaizahnak a pek lo tikah khan a va nih a celh in a celh lomi si. That's what we look for as a man from our wife. Kan nupi le sin kan duh bikmi cu respect nak upat hmaizahnak ka ka chim ngam bak va le te ai in ka chim. Pathian bia hrimhrim nih dakaw pa cu kha bantuk phun in sermi kan si caah khan innchungkhar damnak dingah na va kha na upat la, na va nawl na ngaih la, na va tangah tling tin nai dor lai tiah Efesa chungah siseh, Peter chungah siseh, Kolot dal thumnak ah siseh a kan cawnpiak cu. Cucaah kan nupi le nih kan vale kan pek khawhmi hna cu upatnak te kha si. Hallelujah. A hawi le rual lak le bang ah cun upat hmanh ai lawmh chinchin ah khor si la. A hleice in kan hawi rual lak te nupi le nih van upat khi kan hei duh khun cu. Pa pawl hi phundang te Pathian a kan ser. Kan i khahnak a tam leng luangmi lakah hin nu le pa kan sinak hrimhrim hin kan i dannak um cu by nature kan i dannak a um cu. Khati i dang hrimhrim Bawipa na kan sermi ka si. A pathumnak, a pahnihnak ah hin vale nih nupi le sinin an hlam bakmi, an duh tukmi cu zeidah si kan ti si ahcun rawl thaw te hi si. Kei lei bang cu ka ti hna cu numino pawl ka cawnpiak hna ah hin va ngeih hna maw i tim rih hlah u, vok sasi pian chup nan thiam lo ahcun ka ti. Capo khi ka ti tawn hna le nupi le sinin kan duh takmi cu ti le rawl thaw te i nupi le nih nan chup nan chuan ah hin kan rak i lawm tuk. A kongkaw deuhmi zong cu minung ah um phung si e, zeitimaw in kan nu na chumh chuanmi te hi a thaw tuk, kai lawm tuk, khim tein rawl na ka pek, cu na ka pekmi thazaang bak cu ni chun tak rian ka ṭuan, kai lawm tuk tiah thlum al deuh te i a chim khomi le a chim kho lomi pa kha kan um ve. Minung sinak kongkaw deuh kongkaw lo kha kan hei chim lem lo zong ah hin kan rak duh tukmi cu tilrawl thaw te in nan kan chumhpiakmi khi si. Nu le cu innchung inn ti hrawnghrang nan rem tuk ka ti. Nan cawlcangh ning hrawnghrang te nan rem du hi nan nung tuk eh. Du hi nan nung tuk. Coka hrawnghrang hna buaibaw cur cur nan van um ah hin inn ku inn reh hna kho kan duh cu nan vale nih hin du nan nung tuk. Amen. Na kut ya pa pawl nan amen thang ngai eh. Nan i rem tuk ti rawl thaw tin va ngai ai tim mi le bang cu ka ti hna. Rawl chumh na thiam ta lo ahcun va nga va na ngei rih la lo. Thil suk na thiam ta lai, thil bil na thiam ta lai i ti le rawl felfai tein sipian siseh, a chumh chuan siseh, na thiam ta hnu lawngah va ngeih nei tim la ka ti tawn hna. Rawl chumh chuan an thiam lo ruangah nu le va piahtana min tam ngai te US ah hin na tung lo tete, okay, nungak tlangval tete hi mu a cheukhat nih cun ah kei ca rawl chumh ka thiam lo zongah pei lo, we just gonna go out and date ah van ti ca ka va pa he lak kha tha tuk ko la le, we just gonna go to restaurant and we gonna have dinner together, kan date la, rawl chumh hau lo, leng kan chuak la, rawl kan ei ti ko la leng ah. Sometimes that is absolutely necessary, but that cannot be always the case. Kan i nupa hna hi rawl kan ei ti lengmang, a duhmi rawl te ka va ei pi peng. Keimah tin day off kai pe. Cu ka day off ahcun mawl hna ka kalpi. Nu le cu mawl chawhpi hrawng khan uar nga cu va cawk lem lo zong ah khin ar pawng kam hrawng hrang van chawhpi hmanh kha an uar ci khi si ve ko. An duhnak te khi van zulh piak khi hau ve cu nu cu mu ngakchia bantuk khi an caan caan ah an lungthin khi um caan khi um le an duhnak te van zulh piak ve hna i an duhmi tete hna van cawk piak pa van eipi pa a hau cu. Pangpar hna hi an duh ngai kei hna hi zarhpini poah ahcun pangpar cawk ni si. Kan nu ca pangpar cawk ah kai thawh peng. Pangpar hi ka cawk ka tar piak. Ca a hlan ah khan cun mah tin va tar ṭhan hau lengmang mi kha ka va cawk la tar kha hna hnok ti le tar cia mi na cawk lau tar cia mi bel he pangpar he ka va cawk le cabuai ah ka chiah le zoh to le lawm ngai cu. Vale nih nupi le kan dawtnak hna alam tampi lakah pakhat va si. Kei chim duhnak cu vale nih hin nupi le sinin kan herh tukmi cu ti le rawl thaw te innchungkhar ah nan chumh nan chuan i innchung tang thianghlim te i a um ah hin vale kan lawm tuk. Tlangval pawl ruahnak cheuh tawn hna cu na nungak nu he ṭhit dingah biatak te na timh ko si ahcun an inn ah va leng law an yi chu khan ah va kal. A rim hna a chiat pah an thlalang hna a ṭial tuk i sikan hna a ngeih lo ahcun khakha cu caan tam deuh na pek hau la. Cu lawng si loin a pa kha tin dah a chawnh ning si? A pa upat maw? A pa a ṭihzah maw? A pa nawl a ngai maw? Na zoh la. A pa nawl hna a ngaimi, a pa upatmi si ahcun zakhat ah zakhat ka chim kho lo natein nangmah zong an upat an hmaizah khawhmi si. Because they can handle authority and leadership. If they can do that, it's most likely they will be able to when you come to you, when she come to you. Ruahnak ka cheuh tawn hna. An vai lawm ngai cu. Really? Ka leng hna la. Ka ram ramdang i len tu hi cu um lo le te. Mi fanu zong he kan he auh top hna le rawl rawl he ei pi hna le duh tik poh kan he chiah hna. Lai le len kai tu khi cu inn chung tang te kan he leng hna le te u. Nungak le tlangval ai uarmi zong he you're my everything. Yes. She's not. She's not your everything. Jesus is your everything. Unless she said yes on the wedding day, she does not belong to you. Pathian hmai le mipi hmai ah hi ka fanu he hi tlangval pa sinah lunglawm tein ka pek a ti hlan cu nangmah ta a si lo. A nu le a pa ta si i van siangpahrang fanu si. Tlangval pawl nih luarpar kai tuk in kanmah ta rum khi mi fanu kan ruah hna le a rak si nai sai lo. A pa maw a nu le pa nih maw Pathian hmai le mipi hmai ah lunglawm te kan in pek a ti hnu lo ah khan na ṭhit tinak a si, na lak tinak a si i nangmah ta a si, na pum a si i inn ah nai umpi i mi fanu kha dawt dingah zohkhenh dingah Pathian lei hruaitu dingah an pekmi na fanu si cang. Hallelujah. Pathian bia a si hi. Kha pathumnak ah hin vale nih nupi le sinin an duh tukmi cu physical intimacy an ti. Physical intimacy timi cu taksa le taksa i hnursuannak, i zitmuainak, i tonghthamnak hi vale nih kan nupi le sinin kan hlammi si. Nupi le hna, nan vale hi tawngtham hna u, zimuai hna u, kup hna u. Study an tuahmi cu pa pakhat nih kha bantuk a nupi sinin zitmuainak, tawngthomnak pawl kha intimacy kha tam deuh deuh in a nupi nih a pek khawh paoh ah khan a stress zong tam tuk a zorter ti si. A lungre theihnak zong tam tuk a zorter ti si cu. Pa hi phundang te kan si cu. Nu nakin kan herh deuh kha kha. Nan herh lo kan ti si lo. Pa nih a hleice khun in kan nupi le sinin kan rak hlammi, kan rak duhmi a rak si cu. Cucaah cun dakaw Korin kuat khat dal sarihnak na rel si ahcun pakhat le pakhat kha nan herh ningin nan di i riamhter u ti. Thian bia bak nih ye. Khanih khan nu le va karlak ah hin damnak a chuahtermi kha a si i thlarau in a khatmi hna nu le nih cun an vale kha an upat hna i an nawl an ngaih hna i an vale ṭhithruainak tangah nawl ngah tein tangdor tein an um. Innchungkhar ah fel tein an fale an zohkhenh hna. Innchungkhar ah thla an cam. An fale te cah thla an cam. An fale an pale rianṭuan an karlak zongah an fale kha Bible ca an relpi hna i thla an campi hna, thla an campi hna. Phungthluk bia a ngan 12 a hme pali. Nupi le cu va le sui luchin nan si tiah ti. Va le kan sui luchin cu kan nupi le hin an si. Phungthluk bia 31 nak khi nan rel lengmang mi si. Nupi ṭha timi te khi. Iang cu hlen a hmang, dawh cu a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawhnak true beauty is the fear of God. Peter kuat kha phungthluk bia Solomon nih a kan cawnpiakmi si. So, Peter nih dawhnak a timi cu Peter kuat khat del thumnak zawn ah khan dawhnak taktak timi hi kan lenglei ah a rak si lo ee ti. Chunglei ah ummi quiet spirit, a nemmi, a daimi nan lungthin kha a si ee. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu nan lungthin a daimi, a nemmi cu nan i dawhnak a si, nan i dawhnak a si. Phungthluk bia 31 nak ah khin nupi ṭha cu van ti a van chim van chim van chim le zei in dah donghter nan thei maw? Bawipa a ṭihmi nu cu a ti. Chim duhnak cu a chimmi vialte kha Bawipa ṭih upat hmaizahnak a um lo ahcun nupi ṭha sinak taktak khi a tling hnga lo. Nupi ṭha ai dawhnak a fimnak cu Bawipa Pathian a ṭihnak ah khan a si. Kan nupi le hna thlarau in na khah si ahcun tuchun ah hin na va na upat ko la. Na va tangah nei dor ko la. Na va tangah nei dor ko la. Na va na upat ko la ti hi thazaang pe kan duhmi hna si i na va nih a herhmi kha diriam tein a pe khomi na si ko la ti hi van chim ka van duhmi si. Thlarau in a khatmi pa le kong kan van zoh ve lai i thlarau in an kan khah tikah hin vale nih zeidah kan nun ah um kan ti si ahcun kan nupi le kan dawt hna. Kan nupi le kan dawt hna. Afisa ngan 25, a hme 25, 28 nak chungah khan kan hmuhmi si. Zeitindah ti Pathian bia nih vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak tiang a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si. Thlarau in a khatmi hna vale an nun ah a pakhatnak bik kan hmuh khawhmi cu an nupi le an dawt hna ti hi si. Hallelujah! An nupi le an dawt hna. Vale hna tuzan caan ah thlarau nan khat maw? Na nupi na daw maw? Thlarau in a khatmi vale cu a nupi a dawmi si te. A nupi a daw lomi cu amah le amah ai daw lomi si ti. Kan nupi le cu kan pum an si i kan pum kan i dawt bantuk hin kan nupi le zong kan dawt hna ding hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Nu le hi vale nih upat kan duh tluk tein nu nih pa nakin an duh cemmi le an hlam cemmi cu dawtnak a si an ti. Nu nih an duh tuk. Dawt timi, attention timi, caring timi hi nu nih an duh tuk cu. Cucu Pathian nih a theih cu. Cucaah thlarau in na khah bak ahcun na nupi na dawt la ti. Hallelujah. An i hlawh lo caan tampi ve ko cu. Khi hi khuaruahhar cu hi Bible cacang hi sau tuk study ka tuah ve mi si mu. Marriage le family te kong hna he Bible siang an kan cawnpiak tuk cu. Pastor nan tuan te tikah chungkhar kong he zei he tiah a kan cawnpiak tukmi khi si le training si lo caah khin vei ah kan hei chim tuk lomi kha va si le catialtu pakhat nih cun na nupi kha na dawt la a ti asinain dawt a har tuk la a ti zeicahtiah dawt a har tuk lai caah khan na nupi kha study na tuah la a ti Na nupi kha explore na tuah lai, pursue na tuah lai. You're gonna chase your wife, explore, study your wife. Nain zeitik hmanh ah na thei kho fawn hoi la lo ti. Nan van peh tot thiam ma? Na nupi na dawt la, dawt a har tuk fawn la. Kha bu khan unconditional dawtnak in na dawt la ti cu Pathian bia zoh hmanh u. Khrih nih Khrihfabu a dawt bantuk a ti cu. Nu hi misual bantuk in kan tahchunh cu. Pathian hmai ah dawt kan hlawh lo bantukin kan nupi le hi dawt an hlawh lo zongah daw ko tinak khi si. Hallelujah. Khrih nih a dawt bantukin na dawt la ti. Jesuh nih tin dah a kan dawt? Sacrificial love in a kan dawt. Unconditional love in a kan dawt. Cucaah na nupi kha dawt a har tuk caan um ko lai nain Jesuh nih vawlei misual a dawt bantukin Khrihfabu a dawt bantuk khan na dawt lai ee a ti. Hallelujah. Vale hna, kan nupi le ca hin kan thi ti kha philh hlah usih. Khrih cu Khrihfabu caah a thih bantukin vale vialte kan nupi le ca a thi cangmi kan si. Our wife come first before we come. She come first in the family. Our wife become first in our family before our children. Our husband come first before our children. Do not make mistake about this priority. Kan nupi le kha kan dawt hmasa bik dingmi an si. Kan dawt hmasa bik dingmi si. Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin a ti. Dawt an harnak caan um la. Kolomo kan nu le hna tlawmpal ah nan panh tlawmpal ah nan ni tlawmpal ah phundang pi nan zia kha vek a van i thleng. Indiana ni khua caan bantuk nan si ka ti tawn han. Tlawmpal ah ceu pung khua van um la tlawmpal ah mui dup ruah hna sur. Cu bantuk cu kan nu le an si cu. Cu ko catialtu pa nih cun na nupi kha biatak tein na leh la la study na tuah la. Natin women are mystery a ti. Theih khawh an si lo, thu an thiam tuk. I thlen ne ser an thiam tuk. Sihmanhsehlaw kha bu khan na dawt thiam peng la. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmunphiah nei chiah la ti. Na thinlung ah hmunphiah. An thinlung ah beba pa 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 chim ah le. An na thinlung ah ngaihthiamnak ding caah hmunhma na chiah piak cia peng hna la ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan sualnak vialte Jesuh nih a kan ngaihthiam peng bantuk hin ngaihthiam peng kha kan cawnpiak duh si. Hmunphiah na chiah peng la. Leave a room for the broom. Ya khat lei kha na van tui ngai. Le kha kha kan thinlung ah hmunphiah chiah piak i zeiti an chim zongah aw tiah ngaihthiam piak cia khawhnak hmun le hma kha na chiah piak peng la. Women are difficult to love. However, we are called and commanded by God to love them unconditionally and sacrificially. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nu le hna hi kei cu atu kan nu nih fa pakhat a ka hrin piak le rak in dawt tuk lo awk hin rak ṭha lo ka ti. Thlariat thlakua chung pum lawng lo bak in nau nan pawi thihnak nunnak ri ah fa nan hring rih. Nan hrin dih hnu in thi le hnai he i thiam lo ei thiam lo bak in nan hrinmi fale hnuk nan pek rih hna. Nan cawm mitkuh cim lo zan zetzet dak nan va um. Cu hnu ah cun he tiah diaper nan thlen hnuk nan pek nan cawm nan zoh nan khen hna le cu bu ah cun America hna cu rian he chat ti an ṭuan rih cu Suhsi te hna tuahmi cu a loh tama i hlan har tuk le mah dawr bak cu mah nih ṭuanvo lak kha hauh tikah khan rian chet le maw ti an ṭuan an ke zong phing viar an ṭuan it thiam lo ei thiam lo in fale an hrinmi hna hmanh hmunkhat caan hmang ṭi kho lo tuk khin an hrin aw kan nu le hna zeitluk in hme kan rak in dawt hna ding nan si timi hi Bawipa bia nih a kan fial lawng si lo ka nunnak hrimhrim hin kei zong ka teh ve ka ti ka ti tikah kan nupi le kan in dawt hna a tlamtling kan tinak hi si loin aw Pathian bia nih a rak kan fialmi lawng si loin nan nunnak hrimhrim zoh ah hin nu le hi a nem deuhmi zong nan si tha le zaang zong in a derthawm deuhmi nan si ti kha chim hau lo taksa lettuah in kan theih pinah Peter nih a kan cawnpiak na nupi cu nangmah nakin a nu a nem tukmi a si caah khan awhrang zong in va chawn hlah ti a hro zong va hro hlah nemnak tein na dawt lai i na chimh lai i na ṭhithruai lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Vale hna tuzan caan ah hin kan nupi le hna kan vuak kan den kan chuih kan lamh tawnmi hna hi thlarau in kan khah lo ruangah a si. Thlarau in kan khah lo ruangah a si. Tuzan caan ah hin thlarau in khat hna usih. Pathian bia kir ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Kan nupi le kan dawt hna nak hi kan langhter thiam ding hi biapi tuk. Catialtu pa pakhat nih Gary Chapman nih ca a ṭialmi pakhat Five Life Language timi kha nan rel cio hnga maw ka thei lo i minung nih hin dawtnak kan cohlan khawh ning hi ai dang cio ti khi psychology perspective na ṭialmi si. Tahchunhnak ah kei nih dawtnak ka cohlan khawh ning hi physical intimacy si. Kha kei nih ka nupi sinin dawtnak ka cohlan khawh ning si. Ka nupi nih pangpar hna cawkpiak ka hau lo kha kei nih dawtnak ka cohlan ning si lo. Le ka nupi nih dawtnak ka sinin a cohlan khawh ning cu thil hme tete ka tuahpiakmi, attention ka pekmi, khual ka tlawn i ṭukṭak tete ka phurhmi, ka cawkpiakmi khi dawtnak keimah sin a cohlan khawh ning ka si. Cucaah Gary Chapman nih a ṭialmi cu na nupi nih zeitindah dawt a duh timi kha na theih la ti. Caan i picnic hna va kal, dawr hna vai chawh, family tling tein restaurant hna va ei, thlacam hna, biakinn kal hna kha na nupi nih va le sinin chungkhar dawt timi a cohlan khawh ning a si ahcun khate khan va daw a ti. Na va nih ka nupi va le nih hin nupi le sinin dawtnak kan cohlan khawh ning hi respect a si cu. Na va na upatmi kha na va nih nangmah sinin na dawtnak a cohlan khawh ning si. Rawl khi rawl thaw thaw te hna kha kan cohlan khawh ning khi a rak si. Thil cawk piak tuk te hna kha kan nih kan hei uar lem lo. Go out ti bantuk te hna kan hei uar lem hnga lo cu pa nih kan cohlan khawh ning kha ai dang. Cu ve bantuk cun nupi le zong nih hin na vai zeitin ka tuah le ka chim ka um ah hin dah ka dawtnak ka duhnak hi a cohlan khawh cem a hmuh khawh cem timi hi na ruah lai i cuticun na pek lai ee tiah ti cu lar tuk cu cauk tam a million bak in an copy mi khi si va rel ve te ulaw five love language ti le family discipleship innchungkhar i cawnpiaknak zong ah hin ka cawnpiak theo tawnmi hna khi si le ka chim duhmi cu kan i dawtnak hi kan langhter a hau. Dawtnak cu langhter a haumi cu love is action. Love is actions cu tuahsernak i a langh lawng ah hin dawtnak cu a tlingmi dawtnak a si cu. Pathian zong nih a kan dawtnak kha a fapa Jesuh a kan peknak in a langhter ruangah hin dawkaw a tlingmi dawtnak a si cu. Cucaah ka nupi ka dawt cu a theih ko te hlah, na dawtnak kha langhter khawh i zuam ve ko. Ka va ka dawt cu a theih ko hme cu hi can can kan um cang le te hlah, na dawtnak kha langhter ve ko. Si ko lo maw? Kan i dawtnak kha hmur le kai in langhter khawh a si. Tuahsernak in langhter khawh a si. I bawmhnak in langhter khawh a si. Caan peknak in langhter khawh a si. I thangthatnak praising in langhter khawh a si cu. Nu le ko hi thangthat an duh tuk. An ti. An ti. Thangthat an duh tuk, kan nu nai dawh tuk, na sam nai rem tuk. Pumh kal lai i mileng khang hrawnghrang an van chuah lai khan dawk inn khan chungah kha thil hruknak ding ah khan vawili nga an i thleng ta ti kha nan philh la lo. Inn leng hna hnawh an van chuah i pawt pawt na chuah bal lo a cun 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 ro khan cun pumpak te hmur ba bu thawng hra chim zong ngai kho ti lo. E se te ka cu kan nu ka hngah ko ka theih tuk tikah khan a huam chung i thleng seh i tim seh ka hngah ka cu to te ka ready peng cu rawl ka ei lo zong a poi lo ka ti ready te ka hngah a duh ning paoh i ṭamh seh ka ti na ready maw na za maw za bak cang cu ṭha ko kan kal nuam tein kan kut hna kan i tlai motor mong pah tein na ni na kut zong i tlai pah u ca hi kut kan motor mong te ka kut ka tlai tu bal te hi nau cu kan ngei ve ko a hnu ah kha si kha kan chiah le kan nu nih kan ṭhutpi hau ko ta bak hin kan i tlai hi taxi kan nu ka tlaih pah ka fa kha ka tlaih ter ka ti pah bak cun ka bongh cu kan bu ah khin mi cu ka dong peng hna cu nu le va he ka zoh tawn hna cu an ra ti caan khi Chak ah vun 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 an nupi le fale zong an van kel tlak thuahmah tawn hna anmah pi lo. Nupi le cu i khak thuahmah in an fale he an bek he zei he hngah zong tim hna pung pung hngak mi motor te hna on piak ca a bek te hna ka chawng ko. Nu le pi le dawt te hna hi derthawm ah an ruah cu cheukhat nih. Santlaih lo te hna an ruah. Asinain sai lo. Pathian nawl kan ngeih tuk bia tu rak si hi. A duh ning te khan daw ko. Kut i tlai kut tlaih pu te zong van dat zong ngeih lo. Fale he chuih pah thluahmah kan kal tak hna. A si lo, a si lo. Hngak hna u. Pani ah thil na thlen zong an duh ning te khan i ṭamh ko hna seh. An duh ning te khan an thil zong i thleng ko hna seh. Hngak ko hna, hnawh len zong kha an hau lo. An inn khaan chung an van chuah bak kan nu cat tluk nai dawh cu vancung a rak tlami bak na si ko. Kan nu tu ni cu nai dawh khawh ning Christmas ni bak na si ko. Praise timi thangṭhatnak biadawh kha nu le cu an duh tuk ti si cu. Me an chumh len zong eh tiah ka chungkhar ka va ca ka fa ca ti no eh caan pek te an chumhmi kha ci te a el deuh pek ah a va thah deuh pek ah a zei ti ma si zong kan nu cu tluk raw ei a thawt khawh ning ca khim tak in ka ei la ei thawt an duhmi cu maka nupi le nih ko maw kheng tete hna an tawl caan ah hei tawlpi ve kei hna kheng ka tawl kan inn ah fai hna ka tawl nau hnuk tawl le bang cu keimah tawl lo ka duh lo ka fa ka dawt hi hi ni ka langhter la ka ti nau hnuk ka tawl pe pakhat te tawl ding zong ah ka tawl tho ni tenh la ka ti le nau hnuk ka tawl kheng ka tawl ka hnawh ka chiah Biatak si. Nikhat ni paoh ah inn ka thianh, ingta zong ka thianh. Kan nupi le kan dawtnak hna kha zeitindah kan langhter khawh la ti ka alam kan kawlmi khi si ko cu. Khate khan dawt hau thengtheng lai lo cu nan chungkhar ah. Alam kha kan kawl hau ti khi ka poih duhmi cu si cu. Dawtnak an hmuh ning an cohlan ning kha um cio nupi le nih hin. He tiah dawtnak kha an kawl. Khi Mirang cheukhat pawl cu ti Mirang ram kan Norway hi cu ka hei thei lo le Mirang pumhnak ti hna kan pumh ahcun nu le va zong hi an ṭhu ṭi hmun khat tiah kan bu zong an ṭhu ṭi le kai lawm tuk. Pumhnak zong ah ṭha tein ṭhut kut te hna i tlaih thla te hna camṭi a caan caan ah date hna ah kal fale hi nan chungkhat inn hna va chia u law nan nupa te lawng khual hna va tlawng u hotel hna va riak u fancy restaurant hna ah dress ai dawh takmi cawkpiak hna u law raw eipi hna u ṭamhter hna u choi u hmaan i thla u nuam tein chungkhar khua sa u amen kan nupi le hi they are everything we got kan va le zong i daw te i nu le va um ṭi tluk a nuam mi um lo vawlei cungah ka ruat peng innchungkhar a nuammi nu le va a nuammi tluk in khoika hmanh um la lo ti hi kei cu ka hmuh ning si Innchungkhar an nuamh ahcun khual tlawn hna a har ning khuaruahhar dawh si aw. Khual tlawn hna har ning khuaruahhar si aw. Innchungkhar a nuamh cukmak i bekpi van i dawh uahmah i lo diam khua hna van tlawn har ngai ve cu. Innchungkhar a nuamh tuk ahcun kan ngai cu. Lawi hna kan i ngaih cu. Innchungkhar nuamh lo ahcun company ṭuanmi pa bantuk dawh si cu. Overtime lo overtime ram kawl i i nek i ṭuan deuh rih ko hna usih ti inn lawi ṭih ruangah khan rian rumro hna ve ṭuanter hna a fawi te cu chungkhar a nuamh lo ahcun aw. Cucaah cun dawtmi le nau hna, chungkhar vanram timi cu thlarau in kan khah lawngah a si kho la. Le thlarau in khah kan timi cu zeidah si ti kha kan chim cang kha. Thlarau in a khatmi si hna u sih ti tu zan ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thaw kan chuahpiak ko seh.